emigracji, ja bez krawacji, poznałam panów wszelkiej krawacji. Pierwszy kochanek, cały swalbanek, ujrzał mnie w tłumie dam paryżanek. Literą L jak różą odurza, brnąc amudię w doliny i wzgórza. Ale nie będzie mi François z Francji mówić, co ja leżę w restauracji. Więc kiedy smaka miał dać mi maka, to poprzysięgłam. Nie dam buziaka. Musiał więc inny być cudzoziemiec. Co zrobić? Bo na pech. Bo Niemiec. Ponieważ banda Niemca nie chciała, ja się na to umilowałam. Całe brunieńca brał mnie jak jeńca. Krzyczał mi ucho grozą szaleńca. Niedługo potem zerwałam z chłopem, by być ze szkotem, a nie ze szkopem. Lecz szkot na randkę przychodził w kratkę, a po tygodniu wybrał sąsiadkę. Była sobota i ja już bez szkota. Do drzwi pukanie pytam więc, kto tam? Szedł Włoch o oczach koloru pesto. Przyniósł mi pizzę. Jedzmy ją presto. Pizza z keczupem, a keczup kawie. Po mnie, po Włochu i po kanapie. Bądź mój na zawsze, krzyczę w obłędzie, licząc, że pizza codziennie będzie. Napijam gadkę jak makarony, a on przerażony w nogi do żony. Ja za nim w pościg. Nie ma litości, na łeb, na szyję, wszystko z miłości. Zbiegam po schodach, a na zakręcie ujrzałam Szweda. Szwędał się wszędzie, a że się szwędał Szwed pod nogami, nie pod moimi, lecz innej pani. No to niestety zszedłam i mina. Jaki był finał? Poznałam Fin. A było z Fina kawał blondyna. Lecz mi zamarzła adrenalina. Potem był Norek. No i ja go dowiem. Kasę mi zabrał, zostawił torbę. Foliową torbę z napisem Pysk. Wale mu w pysk. Gdy wypłakałam już biedna oczy, Polak się wziął i na patoczy. Po strączkach wstęcia, w ustępie stęka, trzy zęby w paszczy, morda w obrzekach. I chociaż czasem daje mi sklepa. Co kurczę zrobić? Kocham człowieka.